Haino hailam sogonor jotono ani ketal blogo amokhe monai blog khlaimani tinikhe monai se blog khlaisio Manu bazar thangmani bo hati khlaina bagui hinkhe Manu bazar hinkhe asukhe kotor oro mui kuthung rok bo kwbangma manthogo oro jatre jat siniya mui kuthung rok bolongni mui kuthung rok manthogo asukhe hinkhe bolong tok phalnai bo tongo kwbang hinkhe wok rok bo kotor phalo o jaga joto manthogo o jaga manthoe manikwrui hinkhe Tiprasa rok bo orono kwbang dukan dinai kwbang mui kuthung phalnai bo asuk kwbang hinkhe oino phalnai rok bo asukhe kwbang mangso phalnai bo kwbang asukhe bazar kotor hinkhe norok tini ni bolong no choyasak naitongdi paithak jora hinkhe naithokjak hinkhe like khaidi tei comment khaidi tei subscribe khaikorok hinkhe subscribe khaidi. Nahade mui rok bo busu kothok rok khamka rok moso rok busu fresh nahidi dalog rok ongo kosoi rok haising blai rok haino hamung siniya mui kuthung oro haino angkhe bazar o thangkha hinkhe asukhe joto tubui phaina mujungo o jagani mui kuthung no nahadi tamo rok asukhe naithok so kothok naijak hankhe bo mukhumu dengso rok bo haino kwbang khe kwlaio oro khamka rok bo asukhe kwbang kwlaio amokhe go sora rok bo asukhe kwlaio muikhum rok haino manthogoi tongo o jaga hinkhe mui kuthung haino.